Świat jest w ciągłej zmienności. Tak to już z tym światem jest. Płyniemy po gładkiej tafli, a już za chwilę będziemy się ścigać z huraganem. No a dzisiaj jestem ubrany po raz pierwszy w sweterek. Nie w t-shirta, ani w polo, bo no trochę się nawet chłodniej zrobiło dzisiaj. Ale nie tak bardzo, nie tak bardzo. W środku jest ciepło. Tutaj jak wieje wiatr, no to wtedy rzeczywiście robi się chłodniej. Płyniemy na Kitnos i pogoda się troszkę już zmieniła. Wiatr przekracza 20 węzłów. No my płyniemy w refach obu. Jesteśmy zrefowani Poki i Grot. No, tak płyniemy. No, fale się powoli budują. Ma być jeszcze więcej nawet, tak jak patrzyliśmy. Ale w ciągu dnia, w nocy ma być mniej. No i kierujemy się do Lavrio, bo w sobotę już będzie bardzo, bardzo silnie wiało, więc chcemy zdążyć w piątek jeszcze. No, tak to wygląda teraz. Płyniemy tak dość szybciutko. Mimo że mamy refy założone, to płyniemy dość szybko, no 7 węzłów, 7,5. No oczywiście zależy, czasem mniej, czasem więcej, wiadomo. No, ale wieje. Mamy trochę problem na tym jachcie, bo nie ma gdzie odbijaczy schować, więc kładziemy je na burtach, co nie jest może najfajniejsze, no bo mogą zlecieć i przeszkadzać po prostu w żegludze. No ale no nie ma miejsca, no więc trudno. Tak po prostu przeżyjemy jakoś. Przed nami port Marijas na wyspie Kytnos. Jedno z częściej odwiedzanych przez nas miejsc, źródło wielu naszych przygód, łącznie z wydobywaniem przez nurka zakleszczonej kotwicy i gonieniem wywianych z kokpitu poduszek, a także wielu wspaniałych spotkań i znajomości. Jeszcze nie wiemy, że i tym razem czekają nas wspaniałe spotkania. A zaczęło się od spotkania z portem, który powitał nas pustą keją. Witajcie! Proszę, do wyboru, do koloru. No i jesteśmy w Kitnos. A tutaj na końcu zatoki jest taka fajna plaża. A zaraz tutaj stoją jachty. Nie, zaraz. O, tutaj stoją jachty. Tu jest plaża. No też już sporo rzeczy pozamykanych. Już część knajpek pozamykanych. Teraz szukam sklepu i też wszystkie zamknięte. Zobaczymy, może wieczorem będą otwarte. No więc tak śpieszyliśmy, żeby szybko wrócić. No dzisiaj to tak z 50 mil zrobiliśmy, to było takie dość męczące. No ale to głównie dlatego, że chcemy spokojnie wrócić do Lavrio. Wcześniej oryginalnie planowaliśmy, żeby wrócić w sobotę, prawda? Bo mamy bilety na niedzielę rano. I to jest dzisiaj Lavrio, to jest jutro, więc jeszcze powiedzmy jako tako. A tak jest w sobotę. A w sobotę jest 42 węzły. A w sobotę jest 42 węzły w Lavrio, więc... Ωραία τραβήξεις φωτογραφία και είναι να πας εκεί επάνω. Πολύ ωραία είναι. Αυτό είναι κλαπ μεγάλο, το οποίο δουλεύει και με γάμους αυτούς. Αλλά είναι ωραίο να πας έτσι το πρωί, απόγευμα, να δεις εκεί επάνω.
Den inne protofor, więc pan Jorios bardzo się ucieszył, że jesteśmy z Hani i przyniósł nam w ogóle swój numer telefonu i namiary na kuzyna swojego, który mieszka w Hani. I wspomniał właśnie Krzysztofa Warzychę, że właśnie on zna i ma Krzysztof Warzycha podobno tutaj dom na Kitnos. No, Krzysztof Warzycha to jest taki piłkarz, nie wszyscy wiedzą, ale to jest taki piłkarz polski, który no niezbyt sławny światowo, no ale przyjechał tutaj do Grecji i rozkręcił piłkę w Grecji, więc oni wcześniej bardzo słabo grali, a jak on przyjechał, to jakby wiążą z tym jakby tę samą sytuację, że on pomógł zbudować dobrą grecką piłkę. I wiele razy słyszeliśmy o Warzysze. I nawet mówią to jako takim akcentem. My, co robimy? Idziemy na Panigiri. się okazało, że tutaj na Kitnos w Merichas jest Panigiri. No bo Agnieszka poszła do sklepu, tak? I wszystkie pozamykane. Więc dowiedzieliśmy się w kafejce, gdzie poszliśmy na kawę, że jest w wiosce Panigiri. No to idziemy. Idziemy na Panigiri. Do kościółka, który stoi przy zatoce w Merichas. To jest kościółek pod wezwaniem 5 męczenników. Ich imion nie zdołasz zapamiętać. Ja nie zdołałam. No. W każdym bądź razie zostali poddani rozlicznym torturom po to, by wyrzekli się Chrystusa. To było w Persji. Ale oni się nie wyrzekli. Modlili się w czasie tych tortur i na przykład jak próbowano ich spalić, to wtedy spadł deszcz. Albo jak wrzucono ich do wody zawiniętych w ośle skóry, to skóry pękły, a oni wypłynęli na powierzchnię. Na widok tych wydarzeń wielu się nawróciło, również matka króla, ale niestety nie król. No i święci jednak zginęli ostatecznie i dzisiaj świętujemy pamięć o nich. Jeśli wiesz, że w danym miejscu jest Panigiri i zastanawiasz się, jak znaleźć to miejsce, to nie obawiaj się, muzyka cię doprowadzi. Płyniemy w kierunku Lavrio. Port Lavrio i Marina Olympic czekają na wracające z ostatnich rejsów jachty. Listopad. Rozpoczyna się kilkumiesięczny czas odpoczynku dla jachtów czarterowych w Grecji. Yeah, I'm yours, and now we're singing. I have made a lot of mistakes. I have been too self-involved, been protective of my feelings, but somehow you made me fall. You got underneath the surface and you shattered every wall. And I know I got that feeling, there's no question anymore. No, więc uciekamy przed huraganem, który ma tutaj przyjść jutro. I wiele innych jachtów też ucieka, bo cała tutaj flotylla płynie do Aten. Albo do Lavrio, jak my, albo pewnie gdzieś jeszcze dalej. No, bo
jest piątek. Pewnie i tak wszyscy muszą zdawać jachty, jeśli to są jachty czarterowe. No ale ludzie też uciekają. My planowaliśmy wracać w sobotę. No, a w sobotę jest wielki huragan, więc w sobotę przeczekamy w porcie. Buja. To co? Zbliżamy się już do Lavrio. Żagle zrzucone, cumy przygotowane, odbijacze wyłożone. Co jeszcze? Wszystko dobrze chyba. Wszystko przygotowane. No, wiatr jest tak do 20 węzłów, więc to nie jest najlepsze miejsce, najlepszy wiatr na cumowanie w porcie. No, ale może troszeczkę się zmniejszy. No i cóż, trzeba próbować. No. Dawno nie cumowaliśmy w tym porcie, prawda, w Lavrio. Bo zwykle z Olympic Marina, która tutaj widać te lasy tutaj za nami, masztów, a port Lavrio jest troszeczkę dalej, bardziej na północ. No i tam płyniemy, musimy znaleźć jeszcze nasze miejsce, prawda? No, a na naszym ploterze tutaj na jachcie zniknęły wszystkie lądy. I tak jak tutaj się zbliżamy, pełno jest jachtów, statków, naije się, no, ale lądu nie widać. Na szczęście mamy własny na iPadzie. Zawsze trzeba mieć własną mapę. Jak nie na iPadzie, tablecie, to chociażby na telefonie albo na komputerze, no bo różne rzeczy się dzieją. Sprzęt się psuje, to tak jak nam teraz się zepsuł, lądu nie ma. Właśnie wielki statek na Trąbną usuniemy z drogi. Tam? Dziękuję. No więc jesteśmy w porcie i sytuacja zmienia się z godziny na godzinę. Coraz większy wiatr jest. Ja znalazłem mooring i podczepiłem drugi mooring po to, żeby nas mocniej trzymało na dwóch z prawej strony. Więc dużo lepiej, bo wiatr akurat jest z prawej strony, no i mooring z prawej strony bardzo nam się przyda. O, on wygląda tak. No, tak więc na razie się trzymamy, no ale to jeszcze będzie silniejszy wiatr. Już sprawdzę ile wiatru jest teraz. No, z 15 węzłów, a mam dojść do 40. No może w porcie nie będzie 40. No ale 2 razy więcej myślę, że tutaj w porcie będzie. A tutaj port też nie jest za bardzo bezpieczny, bo przy południowych wiatrach robi się fala. No i wtedy wiatr jest też silniejszy. No więc powstał pomysł, żeby przeprowadzić jacht z tego portu do Olympic Mariny, bo tutaj no jest mniej bezpiecznie niż tam. Więc tu się zastanawiamy, patrzymy razem z Nikosem, jak wygląda sytuacja. Więc no, zobaczymy. Na razie się uspokoiło troszeczkę, pewnie tylko na Więc dopłynęliśmy do mariny. Słuchajcie, to jest cichutko w ogóle. Tu jest 5 węzłów wiatru, no więc ta marina jest bardziej chroniona. No i bierzemy paliwo. Raz braliśmy już w czasie drogi, zapłaciliśmy 200 euro. Teraz widzę już 80 euro. 140 euro, 72 litry. 1,94 tutaj cena, więc troszkę mniej niż na tych wyspach. No idziemy płacić. No a usłyszałem, że w tym porcie w Lavrio Port, gdy wieje silny wiatr, zwłaszcza z południa, tak jak teraz, to budują się wielkie fale. I bywają takie przypadki, że jachtom po prostu wyrywa knagi od tych fal po prostu, więc oni mieli taki przypadek, że postawili jacht, który ważył, taki duży jacht, który ważył tam 30 ton, no i powyrywało wszystkie knagi, także była masakra jedna wielka, więc chyba dobrze, że uciekliśmy do tego portu.
Hello. To my pływamy. Może nas zasubskrybujesz? To będziemy się widzieć częściej. To nam bardzo pomoże. Dzięki. Dzięki.